Non malom BJP mass joining ke BJP atum amatsi mass joining arat lake kapamanghu aphan chot pura APHLC CC atum kepaklang. Number 11 Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Mini Stadium along APHLC Diphu LAC committee atum pen Sixth Schedule aputhak cherok tok amei kepaman pon. Labangso cherok tok amei along aluhi aman apeng pen APHLC CC committee meiphu J I Kathar pen chenglok spokesperson Angtong Ingti Kathar, Bikram Hanse, Sipson Hanse, Kursing Timung lapen alusangho atum chetongdunsi Sixth Schedule kacheraikom nangji anparta kepangtang ponji aphan cherok tok amei padoponlo. Lasonsi kedamtang MP election kepadopon ahut APHLC atum Longsirkep ahavar along chepahaidunlo. Labangso ajok pen BJP aparty atum setame dode sangse pen along along mass joining asai dengponsi voreng nangpipo, tangka nangpipo pu amen pen kebai setame padoponlo. Lapen penang an atum abangke BJP asong along kedotang atumsi puthot kachepa-okdun thu pen rat aphan kapamanghu asai setame alanglitum klempon pusi J I Kathar lapen Angtong Ingti Kathar atum pen kejong padopon pusi nelitum apherangke Volongkom Aji pen Napoleon Terang birta nangpale. Mate Bongo Sena atum, ilitum aphan nangphere, pulote, ajo anarlo, do thekthe, sang thekthe, mass joining kipi, hai interaction program kipi, lahai atum style atum keklem ya kam avelo. Rat asai keklem nangke, kedamtang, ningkan pho aphrang, election aphrangsi, rat atum pachini atum. Kopi asai si keklem nangma, kopi asai si kapachini nangma, rat atum than-et. Pini arni alangtum keklem kedamlok, development keklemlok si keklem nangpo. Seta alanglitum development nangklem ahi-etlo, klem hekthedetlo, la APHLC aphan anghoi GP nangkok nangpo kaphere a, do thekthe sang thekthe si alanglitum non pulo. Lasi, nelitum pulo, nelitum aphan nangphere nangre, nelitum thang nangre, muthe, nanglitum non charibomlo apot, nanglitum keklem nangji asai nanglitum cheklemlo pusi nelitum pudunbomlo. Toidunbomlo, keklem nangji asai ilitum pilo alangtum aphan ketoi. Ilitum kechetoi ke, je Guwahati High Court pen, paragraph 2 sub paragraph 7, High Court pen ilitum order van-et je, ilitum ta kechek kebe atum aphan, mate kaprek angtan pen kevan atum aphan, voter list kethan, halabangso ajakong order vanpi-et. Seta pini arni, Tuliram Ronghang pen chenglok, labangso Team Karbi Anglong pu kachetong atum chenglok, labangso asai alangtum klem ahi-et. Lasi, ilitum jongle le chok, latum aphan cho akhan ta, jongle latum aphan ilitum chonghong ta, keklemji atum ke kalilo. Lasi non abangke, ilitum APHLC power along ingvek nangpo, power election ilitum haivek nangpo, laso apotsi ilitum keklem ajakong abang ilitum longpo. Pini arni, ilitum asar J I Kathar kethekser ajok, alanglitum aphan kacharibom kemesen ajok, ilitum elected avepin ta, elected atum ilitum aphan nangphere nangse, MP atum nangphere nangse, MLA atum nangphere nangse, Chief Minister atum nangphere nangse. Kopi apotlo, lake ilitum asar J I Kathar, alangli kethekser abangphu, kachini plot abangphu, hombidhan alangli, anung ano kachini-et abangphu, halaso apotsi ilitum aphan nangkaphere. Lasi, ilitum non kevang nang ilitum manghu nanglo. Athema, non Diphu along ta, keplangpik, keplangpik, a-Marwari lapen a-Bongali atum Karbi Anglong arat chari a-politics along ari kachipudun ke cheng-etlo. Kecheng komi cheng-etlo. Kedamtang Congress charibom ahut ta non lahai grass burner pu atum, pini Hanuman Bhandar pu atum, lahai Marwari atumsi alanglitum election apor ahut tangka maha, BJP pen Congress atum aphan rat dunpo, election pahaipo, election hailo pu tangte latumsi, phedung la kuti kuti a-contract atumsi klem hai. Te Karbi Anglong abeha bepar keklem pensi dak ilitum arat charilo, ilitum a-an van along nangchipudun thai ko mo daksi cherai. Labangke ini chipi pade si. Lasi pini APHLC atum akemang, kecheng pen 2016 party nangseise aphan pen kachesong ta alam kaningje ta joipiklo. Lam kamatha kapaheno re nangji, kapasing re nangji alam ke le ave avelo. Kesungpik alam ta kali, joipik alam lo. Kenglet pen chethanlo pulotangte Karbi Anglong arlo keche kebe konamana aso atum an aphan abangke dak longle mela patta anta ingthan-et nangpo. Voter list along amen kedo anta ingthan-et nangpo. Boreng avarsai keklem atum an aphan ta ingthan-et nangpo. Lapen kopima auto kekevek, kopine badam chana ta kejor, kopima beha bepar kacherap lok an abangke ingthan kai nangpo pusi itum ke ha kecheng nangta ningjepo abang bomlo. Pi pulo ningje ke? Itum ta ningje nangpo, athe abangke Karbi Anglong kachari isi nak asong ta ningje abang avedetlo. BJP ta ningjejedetlo, ningjeje pulotangte keklemji aphan aning hangjedetlo. Congress ta ha komantu ne pen nangchari-etlo, latum ta ningjejedetlo, ningjejedetlo pulotangte keklemji aning hangjedetlo. ASDC asong aphan ta ihut isi apor pilo, seta alangtum ta klem pachun tekang-edetlo. Pulotangte Karbi Anglong arlo komatlo pulotangte Karbi Anglong arlo akeche kebe atum an aphan do-an avarsai pen ta ingthan-et nangji pu kaningjeji komatlo pulotangte avedetlo. Laso apotsi APHLC asong amahang nangtheklo. Ante pini APHLC along arpu nangkedeng atum laso alam cheteke pu pen kosonsi atum ha BJP along kachirujuilo tena. Alanglitum kachirui abangke alam kini damang lapulo kali. Amen ingthan nangji pulo ahokpet nangji. Lahai keche kebe atum aphan amen ingthan nangji. Election apachong nang, vote apachong nang, beha bepar ta paklem nang, sakuri more aphan ta paklem nang, longle apatta ta pi nang, ko kachekon atum lo. Lahai lo atum kelang nangji. Kipu abangke aja. Resa kapo, komo na pada ke komo sa me kata, kai kai komo ni komo na ka solo ko komo. Itum aphan ining arong asolo lo, resa sa lo. Ane BJP atum itum aphan nanglo, itum aphan nanglo, itum rem nanglo. Hala tuma khorok ta ke, beng bang, beng bang. Amat, non hela, pini lo, jai kokrong len something bilo. Je jekdo don thong phan sang len reji. Si sang thanlongle kubai atum APHLC asong japo, atum aphan arjap dunphit pen ma, arjap dunphit pen ma hala atum tangte dunphit lo. Je non jekdo don thong sang ke sang ini ta thanlongle kubai atum dunphit ma, laso te si koi lo. Amat, alangli bai social media lo post ma ako, dos kiki ako. Mo kopine kesung kode nangli pharo itum ke itum. Lasi kere nangli. Lasi kere pen nangke nangtum ta ning chikilo. Pini ta APHLC asong japo ta ning chikilo. Nangli jongsi keduk kelak aphan rat itum pulo tangte. Hala keduk kelak pulo nangtum ta kajap nangke. Kena pen ke neta. Keduk kelak aphan rat itum pulo tangte kena pen nangtum ta chising. Labangso keduk kelak aphan pulo tangte. Sang thanlongle de. Pu abang ke kita tidak ada tunai nangji. Nangklung pulo. Nangklung pusi dak Dimapur adung nangdolo. Naga atum pulo nangklung do tame pulo. Amatsi latum dak nangdolo. Dak penta ako aho atumsi la Dimasa atum aphan klunglo. La keklung ke 1636 aningkan. 1636 aningkan si dak Dimapur pen latum aphan klung. Latum aphan klung si latum ha Mahur, Mahur kali kopu mayong te, Maibong, Maibang, hadak nangpapedolo. Maibong hadak penta ako klung pusi ha Khaspur damjuilo. Ha Khaspur ke lake Silchar adung. Silchar adung si do Khaspur. Hadak si dolo. Latum are anke kopilo ma lang. La Bongali atum abang, Sylhet anatthu pen vangbomlo. Sylhet anatthu pen vangsi, la Dimasa recho atum, Dimasa atum aphan an convert, Hindu pinchonglo latum aphan. Amat, 792 aningkan. 792 aningkan. Bongali abamun atum Krishna Chandra Narayan pen Joy Chandra Narayan. Abinong ke Krishna Chandra Narayan pu ta amen kali. Joy Chandra Narayan pu ta amen kali. Latum Hasnu amonit. Akur ke Hasnu latum. Hasnu arecho korte ke atum aphan Hindu pinchonglo, kapinchong kosonlo. Kopar pen chainong akethe pithilo. Chainong akethe pi. The pi khangani, monit lutdor, lutdor, lutdor thi, lutdor kroi, lutdor kroi, wan. Akopar pen si selam. Amat, hala Hindu kapinchong ho, neli nangthanbomlo, neli po aphan lagi kitanglo. Chainong ahi si apo nang batlang meeting mati di. Amat la Dimasa recho atum aphan ke apo along ke chainong real bang mudaklo, recho pinakelo. Kopulo kipo. Amatsi latum aphan chainong ason thipsi, arecho Krishna Chandra Narayan aphan, lapen Joy Chandra Narayan aphan, chainong angho atum pensi papilutlo. Angho atum pen papilutsi, ahidan atum pen nangpechonlo. Ani kipu ke ingthir olo pini ke, nangtum ke pini pen ingthir olo, puyo ke puke. Nangtum ke Bhim apoton, puyo ke puthu, ki-er puthu. Ha, komanti konatne pen Bhim Neli rang ma tu channel ni tunjui tu. Neli katu kangtung, non laki duntang atum, dak apa jaksa sinang, alanglitum pen anpar akiduk APHLC along dolang. Ape ari memepin memepin, ritbot ritbot sarpi arleng atum meeting ahin atum do. Halatum jongsi chechak atum pulotangte ilitum aparty along laso asong jang nang kitunjui atum pi pulo chechak atum. Neli karjong atum re. Si don mati atum neli kipu atum abangke APHLC asong kopi apotsi karjap nangkok ma alam neli tanya to simple joy pik. Ilitum le bang konat mana amen ingthan thik pulotangte ningje abang avelo, jok avelo Karbi Anglong along ke. Hala komat nangchijeng ilitum. Lapen BJP Congress along kachirui lo pulotangte lake ingthan nanglo, chepigir nanglo, kekroi lo. Halaso alam abang si itum chini pame nangji. Lasi APHLC asong non chesong bom bang bom pen non konat arlo kile ke. Ilitum kachesong ma aphi chirui rong ma. Ini kipi nangji akhai do ma. Charju sina ini kipiji akhai ke ave don ma ke tu. 2019 aningkan kathar pathu dunlo. Lakh ni lekpet amo kaki tu bangun dolo. Lakh ni lekpet amo bangun dolo lapen long 25 angbong pen long 90 le hai ke pen. Non kopilo ilitum ini kipi nangji akhai ke la itum lo kete. Bang sarpo silo angru ke berdon acara lo ko, timun lo. Ale angru ke pan lo ko ke. Ko ani tum ingring di, ko ani akan cek anglo amne lo, no ke hala ani bang do do, di kecil ko apa, biar itu bui. Oh, kopilo lo lagi. Lasi neli kipu atum abangke don atum bang atum, MLA election ke moning lo, MAC election ke moning isi lo, ningkan isi apor ta ke itum thekdunde neli nek nek la dam. ason abang lake kipru nanglo, ki-uro, kechokpo, keklengpo apotsi itum kadokave ningding pen donai pen apotsi itum kesenet pen ke ardi tingtung. Kopine pharo sini lele, kopine pharo motor lele, ke bangke itum manu di dah ini itum bangke itum ningding tung lo. Oh. Se minute ke kopor ini lo, se. Mo ani kape itu homosti ingkoi ra throk along tame APHLC atum Bongo Sena along kedun lang ke dundelo. Kali ma kali dundelo. Aphemai le basa J.I. Kathar itum aphan nangpachini-etlo je Bongo Sena BJP along kedun lake Bongo Sena Bihar Sena along kacherapdunlo itum aphan nangthan-etlo. Pulo tangte itum chechinilo lake. Ilitum chechinilo je lake itum ahudur lo chechinilo. Laso aphi ilitum dunbom langlo tangte lake kechokchenei. A-tribal army lo kechokchenei, a-Karbi lo kechokchenei, a-Dimasa lo kechokchenei, a-Garo lo pusi itum pu nangkok. Aphemai itum nangkethan abang kave kali, ilitum asar atum aphan nangthan-etlo. Je BJP anong karjapdun lake Bongo Sena, Bihar Sena atumsi karjapdun. Bongo Sena, Bihar Sena atum kopima kethan, kapingkha, laso atengsi BJP atum sai keklem. Lasi BJP ke lake party jongjong chot. Pini arni Bongo Sena atum kaparting ateng pensi kam klembom. Pini jongsi ahok ha, BJP a-party along, Karbi atum, Karbi asongja atum, Karbi a-leader atum, jongsi ajakong do, keklemdun ajakong do, pulo tangte Article 244A ke pini nangvan pingan. Seta alanglitum keklem ajakong avedet ajok, Diphu, Dispur, Delhi a-government pachejeng rong ta autonomous state kevan ke detlo lake number one BJP atum failure. Kali mati, lason thaksi itum jongsi labangso a-BJP along kedo Karbi, Tuliram Ronghang pen chenglo, Amarsing Tisso pen chenglo, kadokave asongja atum tame, Karbi arat mate tribal akhei aphan kam keklemji si alanglitum BJP along kedodun asonte PGR, VGR mate Uttar Borbil along alongle kechek kebi atum aphan pini eviction klem-etpo. Seta alanglitum klemkledet. Lasi nelitum kaike kipu alam lo, laso Bongo Sena atumsi BJP aphan ke raidunbom, charidunbom. Lasi ilitum chini pame nangji. Pini arni ilitum APHLC atum, ilitum asar J.I. Kathar, Sixth Schedule alam ilitum aphan nangthanponlo, lapen menangan ake-ong a-Karbi a-tribal atum, a-Dimasa atum, a-Garo atum, a-Kuki atum, a-Rengma Naga atum, kadokave ke Sixth Schedule alam chini tanglo. Sixth Schedule lake thedung ajakong, lake India ahongbidhan akon, ahongbidhan aphu-iso lo pu ilitum aphan nangpachinilo. Labangso ajakong kachahak jak ke aphan ilitum APHLC along pini ajakong kevanbom tanglo, rat nangchetokbom tanglo, amuluk nangbatbom tanglo, laso ajok pini arni BJP.